His Majesty King Mswati III has encouraged traditional leaders to ensure that the Imbali Regiment is dispersed from their various chiefdoms before attending the Umhlanga ceremony. Now, His Majesty the King said this through the leader of the Imbali Regiment, Nonduduzo Zubugo, during a meeting with the Hoho chiefs. Here's a report. The Kingdom of Swaziland is well known worldwide as a country that still respects and keeps its traditions as well as culture. The reed dance is another Swazi culture that attracts visitors all over the world around this time of the year. His Majesty King Mswati III, when addressing Hoho chiefs through the Imbali leader Nonduduzo Zubugo, encouraged the chief to ensure that the Imbali regiment is dispersed from their various chiefdoms before attending this year's reed dance. Emakhosika akubonile lokho ukuthi kuyintfo lenhle futhi lekhutsatako nakubantfwana athi ayakhulekela ke bobabe ukuthi nisabakhipha abantwana nibakhiphe nemvunulo lenothile. Siyati-ke indlovu yemhlaba kukhona lebese isilekelela ngako akube ngilabo vele labampofu labangenabani ngoba kuyenteka la umuntu ashiye indlami yakhe bese ugadza le nkosi kani uyishile ekhaya kibo le yakhe aku leti letakangonyama talabo labangenabani kuthi batithathe abangabangisani nathi thine sinato. Ningakhulekela ke kubantfu benu njengoba kunebantfu benu nani bobabe lenikhona kukhulekela kuwo ukuthi balembathise lelibutho lenkosi ukuthi libe lihle. Hoho Regional Administrator Prince Tegedi conveyed his appreciation to His Majesty the King for addressing the Hoho chiefs on how this year's reed dance should be conducted. Inkosi inendlovukazi bafuna ukuthi emasiko agcinwe aniketwe inhlonipho lefanele aniketwe kugcama lokufanele ahlotshiswe bathi umhlanga ngoba umhlanga sowusikhombisile ukuthi awusasiwe wethu sodwa thina emaSwati wemhlaba wonke asikhwice siubeke esigabeni lalapho umhlaba uyawuthi utawuthi nawufikile usho ukuthi hayi sihambe sefika kaNgwane. Chief Gija, who spoke on behalf of the chiefs, says they will make sure that this year's event is a success. Bantu benkosi bathi angibonge bebandleni lenkosi lo mlayetelo loqhamukako lo muhle kangaka lophindze losinika sibindzi ukuthi bantu bethu vele sidabakhipha ngesibindzi nanathi baye etandleni letifuthumele. Leli butho lembali lesifundza sakaHoho beliphishanekile lapha enkundleni yetemidlalo ePrince of Wales lifundzela tona tingoma letiyowuhlatshelelwa emkhosini wemhlanga walonyaka. Kubika Zodwa Dlamini na Ernest Mabaso etindzabeni teSwazi TV eMbabane.